Kafasına kaplumbağa düşen şair Eşilos. Antik Yunan trajedilerinin babası Eşilos hakkında bir kehanet vardı. Gökten gelen bir cisimle öleceksin. Bu yüzden açık alanlarda durmaya çalışıyordu. Bir gün bir kartal yakaladığı kaplumbağayı kabuğunu kırmak için aşağıya bıraktı. Kartal, Eşilos'un kel kafasını parlak bir taş sanmıştı. Kaplumbağa tam kafasına isabet etti ve şairi öldürdü. Peki sizce Eşilos'un ölümü bugün yaşansaydı haber başlığı ne olurdu? Yorumlarınızı bekliyorum.